Morning, morning. Ya, hari ini saya akan quest ke Gobar, guys. Nah, sekarang kalau nggak ke apa? Alah, kakak kayak gas gue ini. Ternyata gurimis, guys, tuh sudah kumpul. Lah sargencan yo. Trek basah yo. Bala ganti lama, kena salah bala. Cara gestar, guys. Tuh tadi booking sudah, nggak hujan.
ke Pangandaran aja, gue santai lah karena tadi baru berangkat udah hujan aja, dan terus masuk pada pulang masing-masing, jadi gue berapa itu 1, 2, 3, 4 berenam aja. Cukup pertimbang esang, penting esang apa namanya, dari datang esang modul diri sih di Barasil dengan Barasil, yang esang aja lah. Penting sehat ini juga, cuaca masih mendung ya. Dari Pangandaran tadi habis dari Aston, terus Pangandaran sampai aja berkeringat. Ya bang, saya tuh oke, yuk next.